Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile sizlere geldim arkadaşlar. Sizlere Akko ve Monsgeek ortaklığı ile ortaya çıkmış Fan 60 Pro, Fan 60 Ultra, Fan 60 Ultra TMR modellerini anlatacağım. Biliyorum biraz böyle farklı, fazla model var ama inanın bana videonun sonunda kesinlikle hangi modeli almanız gerektiğini sizlere anlatmış olacağım. Bu yüzden arkanıza yaslanın ve gönlünüz rahat olsun. Klavyeleri geçmeden önce bir konuya değineyim arkadaşlar. Gaming.tr'yi zaten birçoğunuz biliyordur. Bilgisayar bileşenleri ve ekipmanları satıyorlar. Artık çıtayı yükselterek Akko ve Monsgeek markaların Türkiye resmi temsilcisi oldular. Bu çok mükemmel bir şey. Biliyorsunuz rekabet olan ortamda fiyatlar düşer. Buna ilave olarak Pulsar, M-Choice, Iconix, Cyrox gibi ürünler de gelmeye devam ediyor. Bunları da isterseniz bakabilirsiniz. Bunlar bizim gruba dahil olduğu için bunları size söylüyorum. Şimdi belli başlı uyarılar var. Mesela Akko ve Monsgeek HE klavyelerde yani Rapid Trigger klavyelerde rekabetçi bir fiyat uygulayacaklarını bana söylediler. Yani bu fiyat olayı zaten bizim başlıca dikkat ettiğimiz bir durum. Ucuz fiyatlarda klavyeler görmeye başlayacağız demek oluyor ki zaten şu Pro modeli gerçekten ucuz. Akko'nun yazılımı da yakında Türkçe ekleneceği söylendi. Şu an İngilizce, Çince vesaire var. Türkçe puntalı yani Türkçe karakterli klavyeleri de bazı modellerde getireceklerini söylediler. Bunları size duyurusunu yapayım. Son olarak arkadaşlar garantiden bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi 2 yıl garantili ve servisleri kendi bünyesinde olacak. Yani sizi 3. şirketle uğraştırmayacaklar ve müşteri odaklı olacaklarını söylüyorlar. Umarım böyle olur. Ben olacağını düşünüyorum. Bizler için çok faydalı olur ve zamandan tasarruf etmiş oluruz. İsterseniz klavyelere geçelim. Ben burada Fan 60 Pro'yu anlatacağım. Çünkü ana temel klavye bence bu. Bunun üzerine bunlar işte Ultra eklenmiş, TMR eklenmiş. Bunu anladığımız zaman diğerlerini de anlayacağız. Merak etmeyin. Kesinlikle aradaki farklılıklarını söyleyeceğim. Ama burada Fan 60 Pro üzerinde detayları anlatacağım. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Ve aynı şekilde karşılaştırmalı videoları da hoşunuza gidiyorsa ya da takip etmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ben genelde karşılaştırmalı videoları çekmeye çalışıyorum. En azından önem gösteriyorum diyebilirim. Hemen şöyle Fan 60 Pro'nun tasarımıyla başlayalım. Diğer modellerde olduğu gibi bu modelde arkadaşlar %60 olarak tasarlanmış. %60 ne demek hemen onu anlatayım. Yön tuşlarını burada göremezsiniz ve F1, F2 gibi F tuşlarını da aynı şekilde göremiyorsunuz bu klavyede. Çünkü %60 bir klavye. %68 olsaydı en azından yön tuşlarını görebilirdik ki benim sevdiğim %68 genel itibariyle onu da söylemiş olalım. Ana kasayı şöyle göstereyim size. ABS plastikten, diğerleri alüminyum. Aslında diğerlerini söylemek istemiyorum çünkü onlar için bir tane şablon yaptım. Şöyle yan tarafını çevireyim. Burada Monsgeek yazısını görebilirsiniz. Yine Max yani Fan Pro Max modelinde de buradaki yazıyı görebiliyorsunuz ama Ultra TMR, Ultra HE sensörlerinde bu yazı maalesef yok. Şöyle arkasını çevirip koyuyorum. İki kademeli ayağımız var. Şöyle göstereyim. Küçük bir, büyük 2 ve kaldırdıktan sonra hani kayar mayar demeyin. Burada bir tane kauçuk taban da var. Küçüğünde de var, büyüğünde de var. 4 tane ayağımız var burada. Şöyle göstereyim yine de size. Şöyle bakın arkadaşlar gayet güzel bir şekilde tutunuyor. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Bu klavye arkadaşlar kablolu 8000 Hz, kablosuz 1000 Hz destekliyor. Aklınızda olsun. Mac ve Windows uyumlu. Windows'a geçeceğiniz zaman sağa, Mac'e geçeceğiniz zaman sola doğru oynatın. Eğer kablolu kullanacaksanız da USB bölümünde kullanabilirsiniz. Bu arada kablosuz 1000 Hz diyorum. O zaman bile Rapid Trigger özelliği olduğunu da söyleyeyim. Son olarak unutmadan da söyleyeyim onu da. Arkadaşlar bu klavye şöyle göstereyim. Tepsi şeklinde yapılmış. Bakın tuşlar içeri doğru gömülmüş bir şekilde ve aynı zamanda üst plate arkadaşlar bu klavyede ya da diğerlerinde hepsinde alüminyum. Tasarımından bahsettiğimize göre artık keycaps'lere geçebiliriz. Keycaps'ler arkadaşlar PBT, double shot ve özellikle söylemek istiyorum ki şeffaf olarak geliyorlar. Bunu her zaman istiyorduk zaten. Kalite olarak kesinlikle fazlasıyla yeterli. Profil olarak Cherry profilinde, dizilim olarak küçük enter dediğimiz ANSI dizilim ve maalesef İngilizce olarak geliyor. Keşke Türkçe olsaydı. Birçoğumuz Türkçe istiyor biliyorum ama umarım ileriki zamanlarda o da olacaktır. Şu anlık bununla idare etmemiz gerekiyor. Switchlere geldiğimiz zaman ise switch olarak manyetik Akko Glare switchler kullanılmış. İçini açıp baktığımda fabrikadan orta seviyede yağlanmış olarak geldiğini gördüm. Switchlerin malzeme kalitesi orta kalitede ve bu switchlerde RGB yaymak için LED difüzör kullanılmış. Bu da
ne kadar RGB'ye önem verdiklerini gösteriyor. Aslında her marka bunu yapmıyor. Aynı zamanda Fan 60'ın tüm modellerinde Pro, Max olsun, Ultra olsun, Ultra TMR olsun, hangisini alırsanız alın 5 farklı manyetik switch'i kalibre ederek kullanabiliyorsunuz. Bu bence çok güzel bir şey olmuş. Büyük markalar bile bu özelliği maalesef sunmuyorlar. Stabilizerlere baktığım zaman kesinlikle çok sağlam, oynamıyorlar. Aynı zamanda onlar da fabrikadan yağlı bir şekilde geliyor. İsterseniz şimdi de biraz switch seslerini duyalım. RGB kısmından da biraz bahsetmem gerekirse ledler güney yönüne konulmuş ve yazı karakterleri de hem şeffaf hem de ledler güneyde olduğu için gündüz gece fark etmeksizin fazlasıyla ışık yeterli oluyor. Ben geceliğin sadece monitör ışığımı kullanarak rahatlıkla yazı karakterlerini görebiliyorum ve ışık fazlasıyla benim için yeterli. Zaten sizlere gösteriyor olacağım. Kararını siz verin. Kullanım sürelerine biraz değinmem gerekirse Fan 60 Pro arkadaşlar 3000 mAh'lık pille geliyor. Ultra TMR ise 4000 mAh'lık pille geliyor. Aynı şekilde Fan 60 Pro Max de 3000 mAh'lık pille geliyor. Şimdi ben 3-4 gün kadar rahatlıkla kullanabildiğim Fan 60 Pro'yu, belki siz daha fazla sürelerde kullanabilirsiniz. Bu RGB ışığı çok fazla açmak ya da kısmakla alakalı bir durum. Ben şahsen RGB çok fazla sevmediğim için biraz kısık kullanıyorum ve tek renk olarak kullanıyorum. Bilmiyorum fark eder mi ama illa sizin kullanımınıza göre fark edecektir. Burada aslında büyük bir eksiklik var. Klavyenin ne kadar şarjda kaldığını bilmiyorsunuz. Yani herhangi bir yerinde yüzdesel olarak klavyenin işte %60'ında mı %70'inde mi olduğunu bilmiyorsunuz. Sadece şöyle söyleyebilirim. Şarj bitmeye yakınlaştığı zaman arkadaşlar ESC tuşu yanıp sönüyor. O zaman hemen hızlı bir şekilde kabloyu alıp ne yapmanız lazım? Şarj etmeniz lazım klavyenizi. Yoksa klavyeniz sizi yarı yolda bırakır ve eğer burada Fan 60 Pro'yu değil de Ultra ya da Ultra TMR modelini tercih ettiyseniz kabloya taktıktan sonra eğer kablolu kullanmak istiyorsunuz bir de üzerine caps lock'u söküp kablolu kısma çekmeniz gerekiyor. Bunlar da iyice ızdırap oluyor. O yüzden ESC tuşu yanıp sönmeye başladığı andan itibaren hemen kablonuzu takın. En azından kafanız rahat etsin. Evet arkadaşlar, Monsclick'in burada driver'ını görebilirsiniz. Zaten monsclick.com'a girdiğiniz zaman şöyle bakayım. Aynen burada. Bakın hemen şöyle aşağı indireyim driver. Pardon. Destek kısmındaydı. Yanlış dedim. Aynen. İndirmek kısmına geldiğiniz zaman, ben Türkçe'ye çevirdiğim için böyle gözüküyor. Download kısmına geldiğimiz zaman burada istediğiniz modelleri oradan indirebiliyorsunuz. Şöyle hemen geliyor karşınıza. Biraz bir yükleme oluyor ilk önce. Benim burada iki tane 2.4 GHz yazdığına bakmayın lütfen. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bu bağlı, bir de bu bağlı. O yüzden böyle iki tane gözüküyor. Sizde bir tane gözükmesi lazım. Kabloluyken kablo 2.4 GHz iken 2.4 GHz gözüküyor. Buradan kayıt yapıyorsunuz. Aklınızda olsun. Ama yapmanıza gerek yok. Buradan atamalar yapıyorsunuz. Makrolamalar yapıyorsunuz. İşte FN tuşuyla medya kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Burada mouse kısmınız var. Bayağı birçok şey var. Dikkat ederseniz hiçbir yerinde 2.4 GHz'e bağlanmama rağmen işte nasıl diyeyim pil yüzdesini gösteren bir yer yok. Bu çok garip bir şekil. Yani anlayamadığım bir şey. Yani koysalar ne olurdu? Burada 4 tane profiliniz var. Şimdi burada remap dediğimiz kısım burası arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. İşte S tuşuna şunu ata bunu ata yapabiliyorsunuz. Şöyle reset yapalım. Hazır şey yapmışken, S tuşuna bir şey atamışken. Şu bir bekleyelim. Bak arada böyle bir bekleme oluyor. Buradan kalibrasyon yapıyorsunuz arkadaşlar. Custom Activation, burası Rapid Trigger klavyenin olduğu yer. Şöyle yapın bak. Siz nerede bu? All Keys yapın. Ben 1.5'a, herkes soruyor benim ne yaptığımı. 1.5'a şöyle burasını 2'de bırakıyorum. Aynen. 1.5'a 2.5 yapıp confirm yapıyorum. Yine bir
bekleme oluyor. Kusura bakmayın yani bunları artık keser miyim bilmiyorum. Yine kalibrasyon yapabiliyorsunuz. Burada ben 1.5'a 2 tutuyorum. Bazen nedense alışamadığım oluyor. Bu da bu arada 3.4 milime kadar ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle aşağı çekeyim. 2.5 yapabiliyorum bunu. Nedense bazen bazı oyunlarda tam bu düzgün tutmuyor benim için. Yani ben alışık değilim. Bunu 2 yapıyorum. Aklınız olsun, burası da Rapid Trigger özelliğini ayarladığınız yer ve şurada ekranda da görüyorsunuz zaten. Hani ne yaptığınızı, mesela benim 2'ye 1.49 yapmışım. Sonra Switch Setting dediğim, ben size dedim arkadaşlar ilk başta, bu klavye 5 tane farklı klavyeyi destekliyor. Siz buradan hangisini taktıysanız ona göre bir seçim yapıp sonrasında kalibrasyon yapmanız gerekiyor. Switch Setting kısmındaydık. Şimdi buraya gelelim. Burası da bu işte farklı klavyelere farklı atamalar yaptı. Pardon, farklı tuşlara atadığınız yer. 3.10 milimetre ayarlıyorsunuz. 3 işte düşüş, yükseliş gibi. Yani bunları da ben hiç kullanmadığım için inanın çok fazla detayına inemeyeceğim. En sevdiğim özellik Soft. Şöyle A ve, hatta size göstereyim. Şöyle A ve D tuşlarını yapalım ama CS oynuyorsanız kicklenirsiniz. Aklınız olsun, yani A ve D tuşları arasında sokt özelliğini yapabiliyorsunuz. Confirm dediğimiz zaman bu geçerli olacak. Sonra şurada Other Setting'e geldiğinizde 2.4 GHz'de 30 saniye sonra ışıklar sönsün. Yani bir nevi bu şey, sleep modu gibi. Bluetooth'tayken de 300 saniye sonra sönsün yazıyor. Bunu kendi kafanıza göre sleep moduna ayarlayabilirsiniz. FN'de bakın, FN ve buradaki tuşlarla bir takım makrolamalar yine yapabiliyorsunuz. FN makro, özel bir makro alanı var. Light özel bir ışık alanı var. Yine buradan istediğiniz bölümü seçebilirsiniz. Burada niye seçtirmiyor ya? İki devre basıp duruyor. Yana kaydırdığım içinmiş. Buradan speed kısmında genelde ben bunu niye böyle yapıyorum? Diğerinden kalma. Düşük tutuyorum ki böyle çok fazla hareket olmasın. Sevmiyorum. Çünkü burada şehir kısmı var. Burası çok garip arkadaşlar. Bak göstereyim bir bitsin. Burada milletin yaptığı ayarları geliyorsunuz. Bak kaç kişi beğenmiş, kaç kişi işte dislike atmış. Onların ayarlarını kendi ayarlarınıza kopyalayabiliyorsunuz. Ya da aynı şekilde yayınlayabiliyorsunuz. Fark etmez. Profil kısmına geldiğiniz zaman buradan da kayıt olabiliyorsunuz. Bu kısım bu kadardı arkadaşlar. Başka bir şey zaten yazılımda yok. Zaten bizi ilgilendiren kısmı tekrar söyleyeyim. Burası custom kısmı. Burada bir nokta, işte Rapid Trigger olan bölüm. Switch Setting, eğer farklı switchler kullanıyorsanız. Bir de sokt özelliği. Tekrar söylüyorum, CS'de kullanmayın. Kicklenirsiniz. CS dışında Valorant birçoğunuz oynuyorsa zaten A ve D tuşlarını hatırlamıyorum. Valorant'ta herhalde kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelin size bir de şeyi göstereyim. Son olarak farklılıkları göstereyim. Nereye yapmıştım ben onu? Şurada. Aynen. Yani ben 25.02.2005 tarihi itibarıyledir bunu özellikle yazdım. Sonrasında farklı modeller gelirse bilmiyorum. Ama bu tarihler arasında Fan 60'ın bütün modellerini böyle bir sıraladım. Bakın, Fan 60 Pro, yani benim sevdiğim, herkesin almasını istediğim model, HE sensörüyle geliyor. Yani Rapid Trigger özelliği var. ABS plastik ve 2 kademeli ayak. Zaten biliyorsunuz alüminyum üst plate. Keycaps'ler yandan puntalı şeffaf PBT keycaps. Switch manyetik akko. Güneyden RGB, 2.4 GHz kablolu ve Bluetooth özelliği var. Raporlama kablolu 8000 Hz, 2.4 GHz'de 1000 Hz. Pil 3000 mAh, mekanik switch desteği yok. Şimdi Fan 60 Max, ben zaten bunu herhalde şeyde gösteririm size. Gaming GTR'de en son gelecek olarak gözüküyordu. Sizde gelmiş de olabilir, bitmiş de olabilir. Tekrar söylüyorum, 25.02 tarihinde ben bunu yapıyorum. Fan 60 Max yine HE sensörüne sahip. ABS plastik ve 2 kademeli ayakla geliyor. Alüminyum üst plate'e sahip. Yandan puntalı dediğimi biliyorsunuz. Şöyle göstereyim tekrar. Yani şu yan taraftan puntalı. Manyetik akko glare switchler var yine kendisinde. Güneyden ledler. 2.4 GHz kablolu Bluetooth, kablolu ve 2.4 GHz 8000 Hz'de kullanabiliyorsunuz bunu. Yani illa şey yapmanıza gerek yok. Kablolu da sadece 8000 Hz değil. Hem kablolu da hem kablosuz da 8000 Hz olarak kullanabiliyorsunuz. 3000 mAh'lık pille geliyor. Tabii ki de bu biraz daha hızlı şarj edecektir yukarıdakine göre. Fan 60 Ultra. Bunu anlatacağım. HE modeli. Bakın Fan 60 Ultra'nın farklı modelleri var. HE modeli, onu az sonra zaten göstereceğim. Alüminyum ve ayaksız olarak geliyor. Üst plate ana kasa. Üst plate yine alüminyum. Keycaps yandan puntalı şeffaf PBT keycaps. Switch yine hepsinde aynı. RGB güneyden. Bağlantı türleri yine aynı. Raporlama olarak yine 8000 Hz her türlü kullanabiliyorsunuz. 4000 mAh'lık pille geliyor. Manyetik switch desteği var mı? Hayır, yok. Gelelim Fan 60 Ultra'ya arkadaşlar. Şimdi TMR sensörü var bunda. TMR nedir? HE'den çok daha kaliteli ve çok daha stabil bir
sensör arkadaşlar. Aklınızda olsun, TMR bu işin üstadıdır şu anlık, öyle söyleyeyim. Daha detaylı HE ile TMR arasında bir video çekeceğim zaten. Alüminyum ve ayaksız olarak yine TMR modeli geliyor. Ana kasa, üst plate zaten hepsinde alüminyum. Keycaps üstten puntalı şeffaf PBT keycaps. Hemen şöyle göstereyim, bakın üstten puntalı olduğunu büyük ihtimal görebiliyorsunuzdur sizlerde. Bakın şöyle biraz yakınlaştırayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Üstten puntalı ve şeffaf PBT keycaps olarak geliyor. Manyetik, Akko hepsinde aynı. Bu sefer kuzeyden. Niye? Çünkü üst tarafta keycapsler, yani üst taraftan puntalı olduğu için RGB kuzeyden. Bağlantı türleri yine aynı. Yine 8000 Hz kullanabiliyoruz. 4000 mAh'lık pil var ve en güzel özellik, manyetik switch desteği evet var. Arkadaşlar şöyle göstereyim tekrardan size. Bu klavyede nasıl söyleyeyim, mekanik hem de manyetik switchleri kullanabiliyorsunuz. Mekanik switchlerde de 5000 olanını kullanabiliyorsunuz rahatlıkla. Yani hani işte WASD'yi şey yaptım. Manyetik yaptım çünkü oyunda bana lazım. Diğerlerini mekanik yapayım çünkü hissiyatı hoşuma gitti diyebiliyorsunuz bu modelde ve TMR'ye ait, yani TMR sensörüne ait bir özellik olduğunu da şimdiden size söyleyeyim. Bakalım. Son olarak bu konu hakkında şöyle bir özet yazdım ben. Hani acaba kim ne almalı diye. Şöyle biraz küçülteyim. Sola doğru çekeyim. Fan 60 Pro'yu arkadaşlar verdiğim ücrete acımayayım, denemek istiyorum diyenler Fan 60 Pro alsın ki ben zaten bu taraftarıyım ki zaten ben bu modeli istedim onlardan. Onlar sağ olsun bunları da gönderdi. Bu model gerçekten hem cebinize uygun hem de gerçekten amaca uygun olduğunu düşünüyorum ben. Şahsi fikrimdir. Ve Fan 60 Max ise arkadaşlar biraz pahalı olsun ama kablosuz zevkini sonuna kadar yaşayayım. Niye? Çünkü Fan 60 Pro modelinde arkadaşlar biliyorsunuz kablolu 8000 Hz'di. Max'te ise şöyle göstereyim. Kablosuz da 8000 Hz rapid trigger özelliğini kullanabiliyorduk. Tamam, biraz tabii ki de fiyat farkı illaki olacaktır. Biraz pahalı olsun ama kablosuz zevkini sonuna kadar yaşayayımı ben tercih ettim. Oyun için yeterli. Şuradan Fan 60 Ultra. Oyun için yeterli bir performans. Fakat yazı deneyimim biraz daha iyi olsun diye alüminyum kasa istiyorum. Bakın Fan 60 Ultra da burada arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Fan 60 Ultra'da alüminyum kasa olduğu için arkadaşlar evet biraz ağır, böyle oynatmak zor oluyor masada. Ama yazım hissiyatı olarak plastikten kesinlikle çok çok daha iyi olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Şöyle koyuyorum. Ne demiştik tekrar söyleyeyim. Oyun için yeterli ama biraz yazım hissiyatı istiyorsanız ve güzel yazım hissiyatı duymak istiyorsanız Fan 60 Ultra alüminyum kasa olsun diyebilirsiniz. Son olarak Fan 60 Ultra TMR modeli için ne demişim? Ben her şeyin en iyisi olsun istiyorum. Üst kalite takılacağım demişim. O da gerçekten Fan 60 Ultra TMR modeli. Alüminyum kasa, üstten şeffaflık, işte gerçekten üst seviye oyuncular için hem de yazım hissiyatı da gayet yeterli. Her şeyi içinde barındıran bir klavye olmuş. Tabii fiyatı da ona göre. Bunları size bir de Gaming Gen TR üzerinden göstereyim. Şimdi yapmışken adam gibi yapalım işimizi. Evet, şimdi bir de Gaming Gen TR üzerinden size göstereyim arkadaşlar. Arada bir aksilik oldu. Bak, Fan 60 Max yakında stoklarda olacak diyor. Fan 60 Pro nerede o canım benim? Burada. Fan 60 Pro arkadaşlar. En ucuzu bu. Fan 60 Pro'nun beyazı bu. Yani en düşük iki tane model burada arkadaşlar. Bu ikisi en düşük modeller. Sonra Fan 60 Ultra bak. Ultra Shine Through White Hall Effect Magnetic Switch. Bu ve şu. İkisi aynı arkadaşlar. Bu hangi kısım onu size göstereyim. Tekrar şu. Tamam. Burası Gaming Gen TR'ye geldiğimiz zaman şu ikisi. TMR'de bu. Yani şu ikisi beyaz ve siyah olanlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Şu alttaki arkadaşlar. Tamam. Max ise en son Max'ı da anlatayım size. Yok ama yine de olsun. O da bu arkadaşlar. Fan 60 Max'ın beyazı yok şu anlık. Sadece siyahı var burada. Pro'nun beyaz siyah. Ultra'nın beyaz siyah. Fan 60 Ultra TMR'nin beyaz siyah. Max'ın ise sadece siyah modeli var. Hepsini sizlere anlatmış oldum. Burada durdurup şöyle farklılıklar nelermiş diye bakabilirsiniz. Medliens Man 68 ile Fan 60 Pro'nun karşılaştırmasını yapacaktım ama video çok uzadığı için arkadaşlar başka bir video kaldı. Eğer kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz. Şimdiden haberini vermiş olayım sizlere. Artık videonun sonuna gelmiş olabiliriz arkadaşlar ama ben bir eksi ve artılarını da söylemek istiyorum. Hazır aklımda böyle birikmiş bilgiler varken. En önemlisi kablosuz RT özelliği kullanabildiğiniz bu fiyata bir klavye ben bilmiyorum. Gerçekten tekrar söylediğim gibi Medliens markasıyla rağbet edebilecek bir klavye olmuş ve bence Medliens'ten çok çok daha iyi. En azından kablosuz rapid trigger klavye olma özelliği bence bu fiyata çok güzel bir şey. Bunu şimdi baştan söyleyeyim.
Bir de bu klavye Akko Glare haricinde 5 tane farklı manyetik switch kullanabiliyorduk. Bu da büyük markaların yapmadığı bir şeydi. İşte olur da bozulur ya da farklı yani özelleştirmek istediğiniz zaman başka switch'i alıp burada kullanabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Düşünsenize 2200-2300 lira bir klavye veriyorsunuz ve sonuna kadar, yani sonuna kadar demeyelim, 5 tane switch'e kadar özelleştirme yapabiliyorsunuz ve kalibre de edebiliyorsunuz. Hani öyle dandik bir şey değil. Alıyorsun ve onu kalibre de edebiliyorsun. Bence bu çok güzel. Bir de Akko'yu biliyorsunuz zaten. Orta kalite bir marka ve en azından hepinizi tatmin edeceğini düşünüyorum ben. Ben orta kalite aradığım zaman Akko'ya bakıyorum şahsen. Yani böyle çok üst seviye aramıyorsam Akko benim için fazlasıyla yeterli oluyor. Kablosuz olma özelliği 1000 Hz olsa bile bence hiçbir sorun yok. 8000 Hz kablolu olması, diğerlerinde 8000 Hz kablosuz da zaten kullanabiliyorsunuz. Manyetik switch olduğu için Rapid Trigger ve Socket özelliği benim için yeterli. Ama istiyorsanız hani benim gösteremedim Toggle Key, Mod Tape, Dynamic Key gibi bir dünya özellik var. Bunlar da artı olarak geliyor. Aklımda olan şu anlık bunlar. Biraz da eksilerinden bahsedeyim. Kusura bakmayın, iyice boğazım kurudu. Evet, eksi olarak orta kalite bir switch var burada arkadaşlar. Alüminyum plate ile hiç uyumlu değil. Neden? Çünkü alüminyum plate sert olduğu için ve switch kalitesi, malzeme kalitesi orta olduğu için arkadaşlar switchleri sökmek değil artık kırma seviyesine geliyor. Hatta eliniz çok böyle yatkın değilse bu işlere kesinlikle switchleri çıkartmanızı önermem. Hatta switchleri sökmenizi hiç önermem. Çünkü orta seviye olduğu için yani kırma ihtimaliniz daha yüksek eğer eliniz alışık değilse. Eğer alışıksa benim gibi, yani ben çok söküp taktığım için büyük ihtimal bunu da yapabilirsiniz. Burada birçok çeşit var değil mi? Fan 60'ın işte Ultra'sı, TMR'si, Pro'su, Max'i ama %68'i yok. İşte ben de bunu sevmiyorum arkadaşlar. Ben %68 bir klavye olmasını isterdim. Çünkü neden? Delete tuşunu çok kullanıyorum ve yön tuşlarını yine çok kullanıyorum. Bir de bana çok saçma gelen bir şey var. Pil yüzdesinin göstermemesi. Yani en azından yazılım üzerinde %60, %70 pili kaldı dese bence hoş olabilirdi. Evet, ESC tuşu yanıp sönüyor böyle pili bittiği zaman ama benim için çok fazla yeterli olduğunu düşünmüyorum. Şu klavyede arkadaşlar Caps Lock'ta işte şey vardı, pardon, Shift'te şurada şey vardı. Neydi deniyor ona? Bir tane switch var. Güvenlik switch'i, pille bağlantı. Onu bir kere açıyorduk. Sonra işte Y ve T tuşlarıyla kablolu ve kablosuz arasında geçiş yapabiliyorduk. Fakat burada arkadaşlar eğer mesela kablosuz kullanıyorsunuz, kabloluya geçmek için K-Caps'i sök, tuşu aşağı indir, sonra kablolu kullanabilirsin. Kablosuza geçmek için K-Caps sök, tuşu yukarı kaldır, bu şekilde devam et. Evet, USB takılıyken şarj edebilirsin ama kablolu kullanmak istedim mesela ya da pillinin artık ömrü bitti. Haydi buradan K-Caps'inden çıkart, moda al, K-Caps'i tekrar tak. Ben burada sürekli şey taşımam lazım. K-Cap sökücü taşımam lazım. Bu da bence kötü olmuş. Evet, kameranın hafızası dolunca bir kesinti olmuş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, hemen yenisini değiştirdim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Elbette atlamış olduğum ya da fazla söylemiş ya da eksik söylemiş olduğum konular olabilir. Siz yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz. Aynı şekilde GamingGen.tr'den de aldığınız zaman yorumlar kısmına illaki yazın ki diğer arkadaşlara yardımcı olun. Oradan bana da selam söyleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Düşünceleriniz neler, fikirleriniz neler? Yorumlar kısmında bekliyorum. Görüşmek üzere.